Mängufilm Kesk ja rõõmud kuulub tänaseks Eesti komöödiaklassikasse. Aga esialgse plaani järgi peab sellest tulema hoopis mõistukõneline draama. Oli psühholoogiline draama, tõsine draama inimestest, kes on oma eluga ummikusse jooksnud. Valentin oli mu naabrimees Mustamäel. Ja kui ta seda lugu kirjutama hakkas, siis me tihti meie köögis kohtusime ja ma olin kursis selle loo arenguga. Isegi sai seal nagu kaasa mõeldud. Lembitul on huumori meelt rohkem kui minul. See, mis ma dialoogidesse kirjutasin, ta oskas selle siis välja tuua. Kogu see huumor ja ka need probleemid, ühesõnaga kõik see oli tegelikult selles stsenaariumis olemas. Kesk ja rõõmud on lihtsalt hea maitsega tehtud film. Huumori suhete ja niisuguse väga millegipärast kardetav verb, mida viimasel ajal kõik kardavad, et sa liigutad mind. See liigutas mind. Minu mõelest see on film, mis ka liigutab. Käsikirja autor Valentin Kuik on üks viljakamaid Eesti mängufilmistsenariste. Kesk ja rõõmude filmimist alustab Valentin Kuik ka režissöörina. Mina ei pidanud alguses üldse selles filmis mängima. Kui ma õieti mäletan, pidi olema seal Merle Talvik minu rollis. Aga Merle Talvik ootas last. Tal oli pärast küll üks roll seal, üks väike roll. Mina püüdsin tolle ajal, kui me seal vestlesime oma vahel, üle aasta varem, ikka suunata teatud dialoogi oma pära või suunata konkreetsetele näitlejatele. Näitlejad, kes on Kesk ja rõõmude peaosades, on 1980. aastate Eesti filmi tähed. Lembit Tulsakit tunneb terve Nõukogude Liidu filmipublik. Tõnu Kargi tähtsusest Eesti filmis nendel aastatel räägib rahvalik käibefraas Eesti film käib karguga. Tõnu õudselt meeldis, sest ta sai lendu tõusta. Ta sai nii lolli juttu ajada. No mina oma arust olen üks tore miis. Ma olen nalja miis, töö miis, naiste miis. Minust endast oli selles rollis vähe. Sest nii primitiivne inimene, nagu see oli kirjutatud, ma siiski ei ole. Ta sai karakterit kujundada. Sest tegelikult perekonna elus me ise olime niisugused vagased rohkem. Aga seal sai ikka lamenti tõsta ja hästi lolli mõtteid õhku paisata. Tänu sellele tekkisidki teatud situatsioonid ja Tõnuga oli lust teha, sest ta sai kohe algusest pihta. Nagu ta sinna Volga rooli istus, nii oli ta see naljakas jõhker mees valmis. Kuule, on midagi tõsist või? Tere peremees, näe sitat teed, jäime sul teele siin. No mis sa siis ronid siia, kui siin nii sitat teed on? Tõnu on lihtsalt, tema on kaamera lemmik. Nii kui Tõnu kaamerate satub, nii hakkab seal sündima asju. No nii, olemegi kohal. Oi, atsikiri. Äti on pents otsas, ilmselt küll. Naised pissi peatus oli, kõik liigutage ennast, no ruttu mõsastesse, mis te passite siin juures? Viis keskikka jõudnud inimest asub Tallinnas teele, et läbi Eestima sõites pääseda legendaarse imetohtri Niguli jutule. Need inimesed on läbi ja lõhki harilikud eestimaalased aastast 1986. Kaks abielupaari ja üks vanapiiga. Need inimesed on teatud vanuses, neil hakkavad juba kriisid peale. Ja me oleme kõik need, no meie vanuses inimesed, me võime ju takkajärgi naerda, eks ole, ja sellise situatsiooni peale. Ja me võime õpetada inimesi, kes on nooremad, et sul ei ole midagi oodata, mingit imet oodata. Sa pead nagu ise enda sees selle ime leidma, et eluga normaalselt edasi minna. Minu mõelest on nad mitte palju õnnetumad inimesed kui mina või meie ümber inimesed. Teatud hetkedel lihtsalt nad on hädas endaga. Nii hädas, et tundub, et oma mehelt, naiselt, sõbrannalt abi ei saa. Mingil hetkel tunduvad nad nagu väga üksik. Kõik inimesed tahavad, et neid armastatakse, nad tahavad ise ka armastada.
tol ajal nagu praegugi kohati otsitakse ikka neid niguleid ja nõidu ja mindi naisega tülli ja siis hakati neid skeeme vaatama, kus oli peal siis sinu emotsionaalne ja seksuaalne energia, neid arvutist lasti välja ja nende järgi väga paljud juhendusid oma elus. Sellist seisundit meil ei esine. F on füüsiline, eks? Jaa, F on füüsiline ja S on seksuaalne. Seda seisundit meil ka ei esine. Pane vöö kinni. On kinni. Põhiline on see, et püüavad. Tahta on juba pool võitu. Tegelikult ise inimesed ei teagi, mis needuse nad endale siis nüüd on peale pand või mis needusest nad nüüd vabaks tahavad saada. Ja no loomulikult sa võid ju mõelda mingis hetkes, et oi, ma olen nüüd tohutu õnnetu ja kõige õnnetum inimene ja... Ja siis on see õnnetus sinu jaoks maailma mastaabis nagu nii suur, aga millegi teisega võrreldes, mingi kellegi teise õnnetusega võrreldes ei ole see sul mingi õnnetus. Ilusatel naistel on natuke teised probleemid kui teistel naistel. Mitte keegi mind ei aita, ainult ime saab mind aidata. See on ikka, minu mõelest see jääbki alati kestma, ime otsimine. Et ise endaga ju tegeleda. On ju palju keerulisem. Anu! Lapsest peale sugu seltsi juures vaatasin üks pilguga, et näljakad nad kõik on täiskasvanud. Ja sealt sai paar liini nagu märkamatult siia sinna sokutatud. Maria Klenskajale ma sain sokkutada paar oma ema iseloomu omadust. Ta ütleb selle filmi jooksul vist kolm korda oma mehele, Tõnu Kargile, et teatud situatsioonid, et vaata, et sa oma pükse ära ei määri või vaata, et sa nüüd ära ei kortsuta. See tuli mul kodust. Tõnu! Vaata, et sa pükse ära ei määri! Tõnu! Mida? Nii et Klenskajal on minu ema niisugust muretsemistiili sees. Mis väga hästi klappis. See tegi nende selle paari tegi nagu inimlikumus. Meil kõigil on elus võt sellised umbsõlmed ja kui me ise sellega oleme ristamisi vastakuti ja see meil kõrvast ja suus sisse tungib see ka enesehaletsus ja see hädas olemine, siis see tundub, et see on kohutavalt suur. Aga kui me näeme teise oma või näeme filmist kõrvalt, siis see ei olegi nii kohutavalt suur. Tegelikult filmi järgi ju Kai ongi kogu asja organisaator ja ta võtab kaasa siis oma sõbrannad, et saaks ka neid probleeme lahendada. Kui päris aus olla, siis kui ma siin filmis kuskil mingit oma irooniat tahtsin nagu demonstreerida, siis läbi Kai ja läbi tema nende loosungite. Kesk ja rõõmud on Eestis loodud filmide hulgas üks väheseid niinimetatud teekonna filme, Road Movie, nagu teises keeles öeldakse. Tõnu Kark on Toomas Nipernaadina juba käinud Eestima teid. Jan Uuspõllu Tartusse minekuni on veel paarkümmend aastat aega. See, et see film üleüldse käiku läks, see on mõneti ime. Selle kinnitamise vastuvõtmisega oli... Oi, kui palju probleeme tähendab. See kestis üle aasta. Koski noos läksid väga raskesti läbi kõik need materjalid, mis kajastasid tänapäeva. Ja eriti raske oli see siis, kui senaariumid tulid Baltikumist. Kogu aeg otsiti seda lääne mõjutusta tonti nendes senaariumites ja nii ka siis selle senaariumi puhul. Lõpuks sai lugu ja sõna tänu sellele, et oli Moskva poolne kirjutaja juures meil. See oli Tiinaga ühel ajal Moskvas õppinud senarist Dmitriev, kes kirjutas selle loo säilitades kõike, mis seal oli oluline ja loo jaoks vajalik. Kirjutas vene keeles niimoodi ümber, et see muutus nagu Moskva kinokomiteele vastuvõetavamaks, kui oli minu eesti keeles tõlgitud variant. Tegelikult üks väheseid tollaseid senaariumi, mis tõepoolest oli puhtalt selles ajas, kus see tegevus toimub, eks kõikides oma elementides. Kevad oli käes ja tuli hakata senaariumi kirjutama uuesti ümber siis suve peale, nii et filmi võtted said toimuda alles suvel. Mina algust peale arvasin, et see on suve film. Ja siis alustasime uuesti
vara kevadel, kui ja, juba midagi rohelist oli siin seal. Usu mind, laps paneks kõik paika. No, ei tea enam, midagi paneb või paneb. Kesk ja rõõmud olid kunstnikule ausalt öeldes olid üks üpris lihtne film. Aga samas see lihtsus, see teeb võib-olla isegi kuidagi nagu ülesande keerulisuks sulle. Aga noh, seal oli tõesti, see oli meie endi elu, mida sa seal nii väga teed. Issand, see pole üldse muutunud. Elus esimest korda ma tegin gramofoniplaadi ümbrise, see oli siis Ülle Kaljuste pildiga. Ma pärast vaatasin niimoodi, et kui ta seal Kukumäe kaenla all oli, et minu mõelest oleks kõlvanud küll sinna meloodia poodi panna müügile, et ei olnud väga vigagi. Rahulikku und teile. Hea tööd. Mitme saatusliku asjaolu põrkumise tõttu peab Valentin Kuik lavastajatööst kõrvale jääma. Studio aastaplaan aga ei tohi ohtu sattuda. Valentiniga sai filmitud ka need proloogsseenid, mis olid seal nagu iseloomustamiseks, et kes kusagil töötab. Ja siis oli Tallinn filmis paras paanika, sellepärast, et see üksus pidi käiku minema, see plaani majandus. Ja minu teada ütlesid mitu meest ära sellest tööst, kui neile pakuti. Ma ei oleks saanud kahe tööga korraga hakkama nii. Ja ma ise kutsin Lembitu kõigepealt appi omale. Ja siis taandusin, kuivõrd ma pidin kirjutama uusi seene. Lembit on ise näitleja, hea, palju mänginud. Ja ta oskas aidata kaasa seda, et tekiks selline loomulikus ja näitlelik kergus mängimise juures. Oskas seda nõuda, oskas aidata, ei seganud palju näitlejatele vahele. Ja minu mõelest see on jäänud ka filmi sisse, sest nagu palju Eesti filmide puhul on nagu, et iga kaader on kuidagi palju tähendust ja puud raskust, et kõik läheb niimoodi võrdrõhuliselt. Seda oli väga tore teha sellepärast, et on olulised asjad, mis tulevad välja. Need on hetked, aga muidu peaks ikkagi olema kantud sellest, et kui inimene läheb ühest kohast teise, siis ta lihtsalt läheb, et ta ei pea samal ajal väljendama sellega kohe midagi. Aga mul oli kõrvu just üks... Mul oli näitle olemas selle Hubert Raua osateidiks, aga Valentin saatis siis mulle sõnumi, et mitte mingil juhul seda ei tohi teha. Ma aksepteerisin siis tema seda nõuet ja tegin ise. Kadestasin näitlejaid. Selle ajal, kui nemad seal väikest võtsid või juttu ajasid, pidin mina seal sebima, operaatoriga asju arutama. Ja... Ta läks välja. Jah, kas ammu? Tund aega tagasi umbes. Kas see koer hammustab ka? Kuidas kunagi? Abielu olevat ikka risk. Keskealiste eestlaste jaoks loomulikult samuti. Me oleme oma põlvkonnas meeste naiste vahelistes suhete läbi rääkimistes. Ühtesid asju ei kõlvand rääkida, teise asju ei julend küsida. Ja nii need lumepallid, ütleme, kriisid ajal, eks ole, kasvavad. Ja siis, siis algas see imetegijate pinnale ujumine, eks ole, ja et kuskil on keegi, kelle käest saad abi. Ja... Perekonnad, kes oma vahelisud asju kokku leppida, on õnnetud, aga minule tundus see naljakas, et lihtsam oleks olnud maha istuda ja 3 minutit ja rääkida. See lahku kasvamine hakkas juba varem inimestel. No see perekonna värk. Ma pean vette saama. Ma olen sellest korrast ja kainestusmäest läbi imbunud. Hei, kuhu nüüd kuulge! Me olime nagu mingisuguse jumala käpal oma seal Lõuna-Eestis. 2 nädalat, mis me tegime. Iga võtta päev oli üks lust ja lille pidu. Ja me nagu vabal ajal mõtlesime, et see on tõsi, et me teeme mingi tööd praegu. Ja pärast tuli välja, et igal pool mujal Eestis vihma sadas, võtted jäid ära ja mingid asjad lükkusid. Kuna meie olime graafikus ja meil kõik nagu laabus, et siis me olimegi nagu seda Tallinn filmi plaani päästnud. Thank you.
Lembit Ulfsaki lavastuse kergus äratab mõnedes arvustajates kõhklusi. Teistele see just meeldib. Komöödiaks filmi linaletuleku järel siiski nimetada ei söandata. Rahvale kesk ja rõõmud igatahes istub. Filmi meeleolu või kerguse ja filmilikkuse, mulle tundus, et see, kui ekraanilt näed, et siis ta on nagu, mis see sõna küll tähendab, filmilik. Et see ikkagi kuidagi tuli Lembitust. Kui oli esietendus ära olnud, siis pärast tuli mul Fred Jüssi juurde ja ütles, et sa siis niimoodi, et hommikul hakkad sõitma, õunapuud leitsevad, hakkad Tartusse sõitma ja kui Tartusse jõuad, siis on juba parajad ubinad on puu otsas. Mina seda üldse ei märganudki. Tähendab sellest õunapuud õitsemisest kuni filmi valmis saamiseni või teiste seenideni, mida me hiljem filmisime. Läks siis järelikult üks poolteist kuud, kui olid juba sellised väiksed õunajunnid otsas. Lembitu idee on ka see, et lõpus on see autode hulk. Selle kaudu nagu on ka üldistus suurem. Filmi lõpu kohta ei saa ütelda, et see oleks õnnetu või õnnelik. Pigem seab Militsa Korjuse laul loo lõppu küsimuse märgi. Meeletu arv autosid seal seisab. See Saku motokross. Saku motokrossi parkimisplats, kuhu olid siis need pealtvaatajate autod olid parkitud. No, ta ikka minu mõelest avaldas muljet küll, et võis võimalik finaaliks, et kuidas imeravitseja juurde tormati. Minge varii või? See oli kohutav venimise, mis Tallinnast läks see autode rivi sinna rallikrossile. Tema hüppas autost välja, pidas neid autosid kinni koolia kuskilt katuselt filmis seda. Ja me kogu aeg arvasime, et nüüd ta saab peksa autojuhtide käest. Sest autojuhid kulge, nad on juba tund aega sõitnud ja äkki üks hull mees välja hakkab täiesti aru saamatud juttu rääkima. Ega nemad aru ei saanud, et siin tehakse filmi. Kas Nikoli juurde või? Jah. Mis see on? Järjekorra number. Oled järjekorda võetud? Seal on siia maani ikkagi mõned kohad, mis mul võtavad silmamärjaks. Ja kui see tuleb jälle, on see lõppu, see varummi muusika, mis on minu mõelest nii geniaalne leid ja selle pakkus Maria Lembitule välja. Kui me kuskil sõime õhtul jälle seal hotellis omletti, siis ta ütles, et ta oli kuulnud raadiost päeval. Mina ei teadnud, millest ta räägib, ma ütles, et viliste ette. Ma ei tea, ma ei saanud aru, mis lugu see on. Ja siis ma rääkisin seda lõpus, et prooviks. Ja äkki ma sain aru, et sõbranna Maria pakkus geniaalse asja välja, mis äkki tõstis selle filmi lõppu püsti ja või üles või konturnidele. Ja nii et siin ei ole minul muud kui, et andsin tema palve edasi.